Roncar es normal si es de forma puntual, si estamos resfriados y roncamos, si pues estamos muy, muy, muy cansados y roncamos, pero sí de manera puntual. Cuando es algo que ocurre absolutamente todas las noches, deberíamos ver realmente qué está pasando. Porque el ronquido normalmente va acompañado de apneas, que son ausencias de respiración. Y muchas veces cuando roncamos, solo ese roncar puede generar esos microdespertares que hablábamos anteriormente de manera inconsciente y hacer que el sueño no sea reparador, pero es que si además se acompaña de apneas, que son las ausencias de respiración, pues entonces estamos realmente poniendo en peligro pues nuestra vida también. Y esto es importante saber qué está pasando. Por lo tanto, roncar no es normal.